Bore da Nghaerdydd bawb, Morgan dwi, a dwi'n mynd i ddangos i chi ddiwrnod digon arferol fel myfyriwr sy'n Astudio'r Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd. Y beth cyntaf sgen i ar y gweill heddiw ydy darlith rhyddiaeth ddiweddar. Felly, di gwneud yng ngwaith darllen. Edrych ymlaen amdani. Fel arfer, dwi'n hoff iawn o fynd yn syth i'r llyfrgell ar ôl darlith, oherwydd dwi'n teimlo da chi'n llif o bethau, mae'n hawdd mynd yn syth yn ar ôl darlith, mae'r gwaith yn ffres yn eich pen. Felly, dyna nes i heddiw, i ar ôl y darlith rhyddiaeth ddiweddar yn syth i'r llyfrgell i wneud awr am 2 o waith. A da ni'n ffodus iawn yn Ysgol y Gymraeg, da ni'n llythrenol drws nesau'r llyfrgell, felly, taflu ac arag oedd o heddiw i fi fynd, ac mae'n llyfrgell gynhwysfawr iawn yma yng Nghaerdydd. Mae llawer o gymdeithasau yn cyfarfod ar brynhawn dydd Merchar yn y Brifysgol. Felly, mae'n gyfnod da i gael mwynhau a chymdeithasu am ychydig. Felly dwi am fynd i'r clwb gwyddbwyll ar y funud. Dwi yma efo'n ffrind Thomas sy'n gwneud Cymraeg hefyd. Thomas, sut ti'n gweld Ysgol y Gymraeg? Dwi wir yn mwynhau'r gymuned glos o fewn Ysgol y Gymraeg a'r cyfle i astudio nifer o elfennau o lenyddiaeth a barddoniaeth Gymraeg. A beth ydy dy hoff fodiwl di yma? Hoff fodiwl hyd yma'n sicr oedd y modiwl myrddin, oherwydd dwi'n mwynhau astudio lenyddiaeth campws. A wyt ti'n teimlo bod chdi'n cael y gefnogaeth sydd wedi hangan arnoch chdi yn Ysgol y Gymraeg? O, dwi'n sicr. Mae gen i diwtor personol a gallai fi fynd ato yn rhywbryd mwyn cael gefnogaeth. A hefyd mae gen i diwtor treithawr hir sy'n gorfod wylio fel. A sut mae'r bywyd allgyrsiol yn Nghaerdydd? O, mae'r bywyd allgyrsiol yn wych. O fewn Ysgol y Gymraeg mae yna gwmp darllen o chydig misoedd a felly mae hynny'n gyfle braf. A hefyd mae'r gymgym sydd y Cymdeithas Gymraeg yn cynnal nifer o ddigwyddiadau. Enw yma fi i dosbarth dysgu Saesneg efo ffoaduriad, lle oedden ni'n cael paned a sgwrs efo ffoaduriad sydd yn byw yng Nghaerdydd. Ac efo'r gobaith i helpu nhw fwy Saesneg, yn ogystal â chynnig cymuned glos sydd yn nhw'n y ddinas. A dwi'n teimlo bod ti'n hawdd weithiau i ni fyfyrwyr ddiflannu i'n bybl bach ni. Ond mae'n bwysig cofio, mae yna gymuned fawr o'n cwmpas ni yng Nghaerdydd. Ac mae'n fraint bob yna hyn bod yn rhan o hynny. Ac mae'r gymdeithas star o'n i efo heno yn yr undeb myfyrwyr. Mae honna'n gymdeithas sy'n ffrwyth cydweithio gwych rhwng y myfyrwyr a'r gymuned ehangach. Ac mae'n bwysig gwneud bob yna hyn dwi'n meddwl fel myfyriwr. Felly, nôl adran o'r fflat hwn. Gobeithio bod y fideo yma wedi rhoi rhyw fath o syniad i chi o'r math o bethau ydych chi'n gallu gwneud fel myfyriwr sy'n ei Gymraeg. Felly, diolch yn fawr iawn am wylio ac gobeithio ddewch chi i Ysgol y Gymraeg yng Nghaerdydd.